Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 459. Aji laga pavitra kitab puribole tu Ulai Ja chapters 22 through 24. Ulai Ja chapter 22. Tira bole niyom khan. Ekta manu jo kurile ekta guru nohoile ekta bera aro muraile itu nohoile bikiri kurile itu, tai tira bole ekta guru nimiti pachta guru aro ekta bera nimiti charta bera. Ekta chor bhangai thakia paile aro marise, titia tai murise, tai nimite eko khun nagirabo. Tai opor te suraj uthile tai nimite khun girabo. Kile koile tai nimite pura tirabo. Tai eku bi nai koile, titia tai chor kuria nimite tai ke bikiri kuribo. Chor saman tai hat te jinda paile, itu guru hoile bi, nohoile gatha, nohoile bera, tai dui bar bisi tirabo. Ekta manu ekta kheti nohoile angur bagan khabo dise koile, aro nijor janwar chari dise, aro dusra laga kheti te khaise, tai nijor kheti laga bhal bhag pura aro tai nijor angur bagan laga bhal bhag pura tirabo. Jui lagise koile aro katta khan ke thurise, titia bandi rakhia bijun, nohoile khara thakia bijun, nohoile kheti itu pura khotom hoise, tai jun jui julaise, ji hoile bi tirabo. Ekta manu nijor osor manu ke puisa nohoile saman rakhibo dise, aro utu manu laga ghor pura itu chor hoise. Chor ke paise koile tai ke dui bar bisi tirabo dibi. Chor pa nai koile, titia utu ghor laga malik ke ukil khan osor te anibi. Sabole tai nijor osor manu laga saman khan te nijor hat rakhise na nai. Kile koile sob kisim laga galti, itu guru nimite hoile bi, gatha nimite, kapur nimite, nohoile ji kisim laga haria ja saman, ji dusra koi ase, tai laga ase. Duita manu khan laga kotha ukil khan osor te ahibo. Aro jun ke ukil khan galti koi ase, tai nijor osor manu ke dui bar bisi tirabo. Ekta manu dise koile nijor osor manu ke ekta gatha, nohoile ekta guru, nohoile ekta bhera, nohoile kiba janwar rakhibole, aro itu murise, nohoile jokhom hoise, nohoile lui jaise, kun bi na dikhi ne. Titia tai khan duijon majo te utu malik laga ekta kosom hobo. Tate tai nijor osor manu laga saman khan te nijor hat dia nai, aro utu malik itu manu itu mani lobo, aro tai itu nimite na tirabo. Aro itu tai pura chor hoile, tai utu malik ke itu nimite tirabo. Itu ke tokra kuri kene phataise koile, titia janibo nimite tai ke itu anibo dibi, aro ji phatise tai itu nimite na tirabo. Aro ekta manu nijor osor manu pura mangise koile, aro itu jokhom hoise, nohoile murise, malik itu logote na thakia nimite, tai ji hoile bi itu tirabo. Hoile bi malik itu logote thakile, tai itu nimite na tirabo. Itu ekta hajira saman ase koile, itu tai hajira nimite ahise. Adat aro dhorom laga niyom khan. Aro ekta manu ekta chukuri ke phuslaise koile, jun shadi hobo nathakia ase, aro tai logote ghumaise, tai ji hoile bi tai ke nijor maiki kuribo. Tai baba tai ke tai logote dibole ekdam monjur hoa nai koile, tai jawan chukuri khan laga dam hisab te dirabo. Apuni ekta jadu kuria maiki ke jinda thakibo nadibi. Jun ekta janwar logote khumabo, ji hoile bi morai dibo. Tai jun kunba Ishwar osor te kati kena puja kuribo, khali utu malik chari kene tai ke ekdam khotom kuribi. Apuni ekta nachinia manu ke khun bi hobo nadibi, tai ke diktar bi nadibi. Kile koile apuni khan Egypt jaga te nachinia manu khan asile. Apuni khan kunba mota muria maiki ke dukh nadibi, nahoile baba nathakia bacha ke. Apuni tai khan ke kiba nisina dukh dile aru tai khan olop bi ami osor te kandile, ami ji hoile bi tai khan laga kandia hunibo. Aru ami laga khun bishi gorom hobo, aru ami apuni khan ke dao pura murabo. Aru apuni khan laga maiki khan mota nathakia khan hobo, aru apuni khan laga bacha khan baba nathakia. Apuni ami laga kunba manu ke poisa baki dise koile, jun apuni pura dukhia ase, apuni tai logote ekta poisa dia manu nisina nahobi. Apuni tai opor te poisa laga interest bi narakhibi. Apuni kiba hui kena bonduk te nijor osor manu laga kapur loile, apuni etu tai ke suraj jabo age wapas dibi. Kile koile utu ase tai laga khali bon kuria. Etu ase tai laga kapur tai laga chamra nimite. Ki bhitor te tai khumabo, aru enika hobo, jetia tai ami osor te kandibo, titia ami hunibo aru ami morom dikhai. Apuni Ishwar khan ke bia nakobi, nijor manu khan laga raja ke bi kali nakuribi. Apuni deri nakuribi dibole apuni laga poila pakia guti khan, aro apuni laga mutu khan, nijor chokora khan laga poila jonom apuni ami ke dibi. Enika apuni kuribi apuni laga guru khan logote, aro apuni khan laga bhera logote. 7 din tok etu nijor ama logote thakibo, 8 din laga din te apuni etu ami ke dibi. Aro apuni khan ami osor te pobitro manu khan hobi. Apuni khan enika mongso nakhabi, je kheti te janwar khan phathaise, apuni khan etu kutta khan ke dibi. Ulai ja chapter 23. Thik faisla aro bhal niyom. Apuni ekta misa khobor na uthibi, bia logote hat na milibi, ekta misa janai dia hobole. Apuni bia kuribole manu khan piche na jabi. Apuni bishi logote mili kene enika bi nakobi, je hoile faisla ulta hobo. Apuni ekta dukhia manu sai kene tai ke misa morom na dikhabi. Apuni nijor dusman laga harai ja guru nahoile tai laga gatha paile, apuni je hoile bi etu wapas tai ke ani dibi. Apuni ke khin kuria laga gatha ke pari ojon te giri kena thakia dikhile, aro apuni etu ke modot kuribo pari ase, apuni je hoile bi etu ke modot kuribi. Apuni pura dukhia laga faisla ke ulta nokuribi. Ekta misa saman pura nije ke dur rakhibi, aro apuni hosa aro bhal ke na muribi. Kile koile ami bia ke bhal kuria nakobo, aro apuni khus nalobi. Kile koile khus dimak thakia ke antha kuri de, aro hosa te thakia laga kotha khan ulta kuri de. Apuni nachinia ke bi nichi nakuribi. Kile koile apuni ekta nachinia laga mon jani ase. Dikhise apuni khan Egypt jaga te nachinia khan asile. 7 sal aro 7 din. Aro 6 sal apuni nije kheti te bijon philabi, aro etu laga guti khan joma kuribi. Hoile bi 7 sal te apuni etu ke aram dibi aro rukhibi. Titia apuni laga dukhia manu khan khabole pabo, aro tai khan ke charibo kheti laga janwar khan khabo. Enika apuni khan nijor angur bagan te kuribi aro nijor olive kheti te. 6 din apuni nijor kam kuribi aro 7 din laga din te apuni aram kuribi. Titia apuni laga guru aro apuni laga gadha aram kuribo aro apuni laga nokorni laga chokora aro nachinia aram pabo. Aro sob saman khan te ji ami apuni ke koise, hushiar hobi aro dusra ishwar khan laga naam nalobi, nijor mukh pura bi itu hunibo nadibi. Tinta dangor puja khan. Sal te tin bar apuni ami nimite ekta puja rakhibi. Apuni kacha roti laga puja rakhibi. Apuni 7 din kacha roti khabi, jinika ami apuni ke koi dise, Abib mahina laga thik homoi te, kile koile titia apuni Egypt pura ulai ahise, aro kun bi ami osor te khali nahibo. Aro dhan katia laga puja, nijor kam khan laga poila kuti khan, ji apuni kheti te phelaise, aro joma kuria laga puja, ji sal laga khotom te ase, jitia apuni kheti pura nijor kam khan ke joma kurise. Sal te tin bar apuni laga sob mota khan utu Malik Ishwar age ahibo. Kacha roti logote ami laga puja te katia laga khun na milabi. Ami laga puja te katia laga tel bi bhitor tok thakibo nalage. Nijor kheti laga poila kuti khan laga poila bhag ke apuni laga Ishwar utu Malik laga ghor te anibi. Apuni ami laga dot kha chaguli ka bacha ke na pakabi. Kosom khan aro samjhai dia khan. Sabi, ami apuni khan age ekta dot patabo, apuni khan ke rasta te rakhibole aro apuni khan ke utu jaga te anibole, ji jaga ami apuni khan nimite tiyari kuri ase. Tai pura husiar hobi aro tai kotha manibi. Tai ke khong hobo nadibi. Kile koile tai apuni khan laga galti khan map nakoribo. Kile koile ami laga naam tai bhitor te ase. Hoile bi apuni tai kotha manise koile aro ami ke kobo sob kuribo. Titia ami apuni khan laga dushman khan nimite ekta dushman hobo. Aro apuni khan ke dukh dia khan nimite ekta dukh. Kile koile ami laga dut apuni khan age jabo, aro anibo apuni khan ke Amorite jati khan, aro Hittite jati khan, aro Perizzite jati khan, aro Canaan jati khan, aro Hivite jati khan, aro Jebus jati khan osor te, aro ami tai khan ke khotom kuri dibo. Apuni khan matha niche nokoribi, tai khan ishwar khan osor te, tai khan laga kam bi nokoribi, tai khan kuria nisina bi nokoribi. Hoile bi apuni khan tai khan ke ekdom philai dibi, aro tai khan laga murti khan ekdom bhangai dibi. Aro apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kam apuni khan kuribi, aro tai asis kuribo apuni khan laga ruti, aro apuni khan laga pani, aro ami apuni khan majo pura bimar loi jabo. Tate kun bi naphilabo nijor bacha, bacha nai bukhiya bi nahobo. Apuni khan jaga te apuni khan laga din khan ami bhorta kuribo. Ami laga bhoi ami apuni khan age phatabo, aro sob manu khan ke khotom kuri dibo, jun osor te apuni khan ahibo. Aro ami apuni khan laga sob dushman ke apuni khan osor te takhan laga piche dikhabo dibo. Aro ami apuni khan age kamuria mo khera khan phatabo, ji khedabo Hivite jati, Canaan jati, aro Hittite jati, apuni khan age pura, ami ek sal te apuni khan age pura, tai khan ke na khedabo, nahoile utu jaga khali hui jabo. Aro kheti laga janwar apuni khan opor te bishi hobo. Apuni khan osor te ami tai khan ke olop olop pura khedabo, Jetia apuni khan bishi hobo aro utu jaga lobo, aro ami rakhibo apuni khan laga bera Lal Samundar pura Philistine jaga te, jati khan laga samundar tok aro balu laga pahar pura utu nodi tok. Kile koile ami utu jaga laga manu khan ke apuni khan hat te dibo. Aro apuni khan tai khan ke apuni khan osor pura khedabo. Apuni tai khan logote eku khota namilabo, tai khan laga ishwar khan logote bi nohoi. Tai khan apuni khan laga jaga te nathakibo. Nahoile tai khan apuni khan ke ami osor te pap kuribo dibo. Kile koile apuni khan tai khan laga ishwar khan laga kam kurise koile, itu apuni khan nimite ji hoile bi ekta phan hobo. Ulai ja chapter 24. Khota milai kene rakhia ke bon kurise. Aro tai Moses ke koise, "Opor te utu malik osor te ahibi, apuni aro Aaron aro Nadab aro Abihu aro Israel laga sardar bura khan, aro apuni khan dur pura puja kuribi." Aro Moses ekta utu malik osor te ahibi, hoilebi tai khan osor te nahibo. Manu khan bi tai logote opor te najabo, najabi. Aro Moses ahise aro utu malik laga sob khota khan manu khan ke koise, aro sob faisla khan aro sob manu khan ekta awaj pura jawab dise aro koise, "Sob khota khan ji utu malik koise, ami khan kuribo." Aro Moses utu malik laga sob khota khan likhise, aro phujor te jaldi uthise, aro bahar niche ekta puja jaga banaise, aro 12ta khuri khan Israel laga 12ta jati khan hisab te, aro tai Israel laga bacha khan pura jawan manu khan ke phataise, jun khan dise puja te julai kene, aro shanti te puja dibole guru khan katise, utu malik osor te. Aro Moses adha khun loise, aro itu borton khan te rakhise, aro adha khun tai puja jaga te bikaise. Aro tai khota milai kene rakhia laga kitab loise, aro manu khan ke hunai kene purise. Aro tai khan koise, "Sob ji utu malik koise, ami khan kuribo, aro khota manibo." Aro Moses utu khun loise, aro manu khan opor te bikaise. Aro koise, "Sabi, khota milai kene rakhia laga khun, ji utu malik apuni khan logote milaise, itu sob khota khan pura." Itu piche opor te jaise Moses aro Aaron aro Nadab aro Abihu aro sardar Israel laga bura khan. Aro tai khan Israel laga utu Ishwar ke saise. Aro tate tai theng niche asile, jinika sapphire pathor pura banaise. Aro jinika itu asile swarg laga gao niche sapha te. Aro Israel laga bacha khan laga nita khan opor te tai nijor hat rakhia nai. Tai khan Ishwar bi saise aro kha lua kurise. Sinai pahar te Moses. Aro utu malik Moses ke koise, "Opor pahar te ami osor te ahibi aro tate thakibi. Aro ami dibo apuni ke pathor laga tukra khan aro ekta niyom aro kotha khan je ami likhise, tetia apuni tai khan ke hikabo paribo." Aro Moses opor te uthise, aro tai laga montri Joshua aro Moses opor te Ishwar laga pahar te uthise. Aro tai utu bura khan ke koise, "Ami khan nimite yate rukhibi, ami khan apuni khan osor te aru bi ahia tok. Aro sabi, Aaron aro Hur apuni khan logote ase. Kunba manu laga kiba kam thakile, tai ke tai khan osor te ahibo dibi." Aro Moses opor utu pahar te jaise. Aro ekta badal utu pahar ke bon kurise. Aro utu malik laga takot Sinai pahar opor te thakise. Aro utu badal itu ke 6 din bon rakhise. Aru 7 din laga din te tai Moses ke utu badol majo pora matise. Aru utu Malik laga takut sabole utu pahar opor te khai dia jui nishina ase Israel laga bacha khan laga suku te. Aru Moses utu badal majo te jaise, aru nije ke utu pahar opor te loise. Aru Moses utu pahar te 40 din aru 40 rati asile. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.